xa ndizogqithisa amagqabantshintshi ngoYesu Kristu. Kaloku umhla wokufa akukho namnye owaziyo, uye nezithunywa zezulu. Ewe ndim ndinguye owazalwa kwiminyaka ka-6 BC, ukutsho ku-4 BC kwinyanga yoMnga. Ndizalwa yinzakazi uMariya kwisixeko saseBethlehem, ndingumzukulwana ka-Abraham. From heaven you came, helpless babe, entered our world, you world veiled, not to be served but to serve, and give your life be my name. Ndifundile amabanga phantsi njengamlisela nomthinjana. Ndinenyameko, kuthe ke xa ndineminyaka 12 ndasabela ubizo lwam lokusindisa abantu kweli hlabathi lizile ubuthathaka, ndazonika ithemba kwabengenathemba. Ndixelenge kwezobuchweli, ndaza ndagqwesa phambili njengomntu ebefundiseka xa efundiswa. Nzulu yemfihlakalo eyazalisa umhlaba nesibhakabhaka. Ndithe ekuzameni kwam ngexa inyama isedibene nomphefumlo, ndafikelela kwabo abathe akekho onjengayo. Ndaphilisa uluntu lonke njengemfundiso endayifundiswayo phezulu. Ndibulela incebe engumangaliso ngalo msebenzi. I could not stay another day to laugh, to love, to work, to play. Tasks left undone must stay that way. I found peace at the close of the day. Kwakuphela ubomi, kwakufika ukufa, ndivelele Msindisi ngothando. Ndikhululeni makholwa amahle, bantu abathembele kuyo. Ewe ndim unyana, ndiyakuthi xa ndilungiselela ukubuya, ube umhlaba uzele igolide njengeYordani. Ukufa kwakho akuyontlungu, usishiye noxolo, uthando, ithemba nenzondolelo kunye. Lala ngoxolo Msindisi wobomi bethu, nqaba yethu, hlathi lethu, ukufa wenu ukoyisile, ugqatso ulifezile, satsho safumana nomoya wengcwele.